Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasaya at mo't na nakasangpot ka, Leo Barok. Itay-pay nga ururayon ka. Oh, apay ka din na Luisa. Adda ka din ang patig nga ibagayo? Ala, at tugaw ka pa'y. Iti kasta, makapagsarita taan na imbag. Oh, aday ta. Anda ka diti bagayo? Barok, itataawanan dagiti dadakkel mo. Maawanan kami kadimot tan iti trabaho. Anya? Saan, nana? Apay kumamat amaawanan kayo iti trabaho. Da kayon ti kadkadwami dito'y balay, sipod ubingak. Isungawan ti pagdanagan nyo. Ay na, agyaman ak Barok. Gaputa kayat na kami lata kadwayo diti balayo. Itataawanan dagiti dadakkel ko. Siya akong ti mangimaton iti restaurant ana panawan da. Isuada kayo lakuman ti makaamo dito'y balay, nanay. Layo ka na. Talagang samat a kinarirmon ti ag negosyo Agasam, makumikom kauna iti restaurant na panawan day di papam. Masapol at talaga ama asikaso ti restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybayan. Ken may sa, awan mo ti sabali amang imaton dito no di siya klaeng. Ang kita mata, amangan mat no saan kan agal aliwaksay, gapo iti kinabisim iti trabaho. Masapol mat nga relax ka sa paminsan. Ano kayat mo? Mapantay ti kasangay ti may sagayem ko itong Sabado. En grande ti selebrasyon. Gaputa kasubsublina dito Pilipinas. Ken nakuna na pa'y, nganda ka no live band. Magitan to, Uncle. Amangan ngamin no adapay asikaswak itong Sabado. Saan mat siguro nga agmalmalam day tang asikaswam bilang. Sana bale. Tay tulod kanto nga gawid di balayo. Kaya't yun sala nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Sige man lang yan. Sukunan na karod inton Sabado iti balay mi. Iti kasta, saan kon nga itugot tilugan ko ama pan iti kasangay iti gayem yo. Anya ti kunam Barok. Aw-awisan na ka ni Uncle mo amapan iti kasangay ti gayem na. Wenhana, iso ama sapak nga agsara iti restaurant. Tasukunan na kano ni Uncle Ronaldo dito'y balay. Ay, sige nga, Rod. Aganad kayo iti papanan nyo. Kundi ka kumaagbartat, Leo. Narigatan. Amang ano anya pa iti mapasamak kada kayo iti panagawid yo. Wenhana, di ka agdanag. Saan ka talaga nga agbartek? Oh, anya nga ka na kan. Magustuhan ka di matlaang dito'y. Wen, Uncle. Talaga mat abongga ti selebrasyon ti gayem yo, Ay katun Tado ti kwartana ang nagsubli dito'y pagilyan tayo. Apayin ka na kan. Napauli magkamat. Asino tikit kita Ko, Uncle. Jay babae nga kang kanta. Nagmayat ti boses na. Kan, napintas. Ne. Main love kan samet na di na oras ka na kan. Di kayo natagari, Uncle. Mga nadapay makangit kada kayo. Mabit lang, Mapanak mangala iti kanen tayo. Tani, mabisina ko, Ay na, agyaman nak. Nalpas matlaangan tigig tayo itarabi. Wan nga, Rod. Makaina na tayo matlaangan. Maalang nga Rodan, isimpa tayong dagiti gamit tayo. Iti kasta, makaawid tayo adagusan. Tani, rabi iuna yan. Oh, Amanda. Pay nga uli magkalataditan. Itay kami pay nga agsarsarita ka ni Yani. Ngam di ka matmatimtimag. Awan, kas lang aming jakla kayat ni agawid iti balay ni. Sigurado ang ma-stress akto laang no sumangpitak ijay. Ay na, di ka nga unay agpanunot tapno saan ka ma-stress. Maalakit din, tulungan na kami lang na mangisimpa kadagiti gamit tayo. Saan atila sumsumrek di ta panunot mo. Sa dino man ang tinagkapwa, Amanda. Itay pa'y nga urayan da ka, kan ni Papam. Dada na patag nga ibagamikan ka.
Adda na panan mi agig kadagiti kakadwak, mama. Iso an naladawak ang nagawin. Anya, saan ka di nga imbagakan ka nga isardeng mo ti mapan iti kakasta nga event? Awan ti maganap mo iti panagkanta. Saan ka bumaknang? Tuday ta panagkanta ti araramidam. Anya ti kayat yu, mama. Makikanlay saak iti kayat yu alalaki ang para kanya. Ulitak na ibaga kada kayo. Yak kayat ti makikalay sa iti tao asaan kung ay ayatan gapulaang iti kwarta. Saan na mabalin? Masapol apay kalaysa ka iti anak ti kayami kan ni Papam. Iti kasta. Adadapay apumigsa ti negosyo tayo. Kasano dayto yan, Arturo? Saan kaya ti anak ta tinapanunot ta a solusyon ti problema iti negosyo? Ania, sana mabalin, Regina. Naske na makumbinsir ta ni Amanda. Apay kalay sa kini Robert nga anak da amigo Wancho ken amiga Rita. Iti kasta, sana malugi ti negosyo ta. Bayan, tagasaritak to. Ngam, Arturo, amangan mo't no agribel iti anak ta iti daytang aramidam. Awan ka din na talaga ti sabali a pamuspusan iti daytoy aparikot ta. Daytoy lang ti amo kapamuspusan iti parikot ta, Regina. No sana kayat ti anak ta ti agtungpal iti pagayatan ta. Lipatek laengan nga anak ko. Leo Barong, mapan ka din iti restaurant. Wenana, apay ka di? Kaya't ko kumati sumurot kan ka. Iti kasta, makaaliwak sayak mo't. Kanayon lang aminin adito'y balay ti ayan ko. Makaliwaksay? Wenno? Addala kayat yu amakita, nana. Anya? Ay na, aday ta ka manen Barong. So tilendak manen ako nak. Apay, nana. Awan mat ti madingay bagak, Yan may sa... Awan mat dakas na. Nusong batan nyo ti ayat nga idaddaton ni Uncle Ronaldo kada kayo. Gapotagpada kayo mata single. Ay, sika talaga. Mapantakit din. Ang mga no adun ti customer nga agur-uray ije restaurant. Nasaya at met, tanapanunot mo tinagpasyar dito restaurant Daleo, Luisa. Tawan mo tinaskan ang maaramid ije balay. Iso pinilit ko ni Leo sumurutak ditoy. Imbaglaangan ta pinalubusan na. No kasta ka, Rod, makapagsarita taan na imbag. Luisa, kaya't ko la kumadamagan. No, adda ka dinamnamak di tapusom. Ha? Ay, agtal na ka man, Ronaldo. Ano anya la di tanti maibagbagam? Apay, awan mo't dakas na, no bilang tagayan ayat ta. Gaputa single tamad nga agpadpada. Tapno ibagakken ka, awan planok ang makiasawa. Gaputa jak kaya timadaan iti sakit ti ulo. Iso ano siyak ti sika, isardeng munti agdaton kanyak. Gaputa awan tumot lahaeng ti maganab mo. Amanda iha, agsagana kayong bigat. Mapantayo iti ayan ti kayem ko. Sa anak ang makaumay, papa. Ada schedule ko agig inton bigat. Iso ada kayo laangan ti mapan. Talaga ka di, ngawan bibiyang mo iti negosyo tayo, nga uray malugi. Iha, panunutem lang nga na para kan kada ito'y aramiden mi kini mamam. Para kanya. Wano para lang itibukod yu apagsayaatan, papa. Day tangamin tirigat na kada kayo. Saan yung amo panunutan tirik na? Awan ti karbangam amang ibaga kaniyak iti kasta. Tapno amam, pagsaya atam ti pampanunutan mi. Numakiasawa ka iti anak ti kayem mi. Agbalinto na saya ti biyag mo. Kang runaan na. Adadapay adumuras ti negosyo tayo. Iso masapula tong palam ti kayat mi mapasamag. Tano saan? Lipaten da kalaengan nga anak mi. Arturo,
Nakita ti panang tungtam iti anak ta. Ah. Unay kabuto. Apay mo takas dya dinaramin mo. Rumbang lang kan kuha na tayo jay. Agasam, nagturad kit di namang sungbat kaniyak. Kasano no agrebelde ti anak ta? Katanya pa iti mapanunot na nga aramitan. Makamumatan iti biyag na. Pampanunutan talang arudan ti pagsayaatan na. Kas jay pa iti aramitan na. Natangkan kit di ti ulo day jay nga anak mo. Itayang pa dito'y lugar ngayon baga ni Sander ang pagsasarakan mi. Apay nga tangawan pa ni Amanda. Saan nga ta makaumay? Imposible. Kuna naman ang makaumay ka, no? Speaking, isun ti umawawag. Song batak tiyawag na. Hello, Amanda. Sa dinon ti ayan mo? Itaypay nga urayan ka dito'y lugar nga imbaga ni Sander. Umaya ko niya ni. Imawag aklaan. Tadamagak ko man, mabalin ama kiturog akpay la iti balayo inton malpastigig tayo. Mabalin apay kit din asaan. Sige nga Rod, agyaman na ka. Urayan nak kita. O sige nga Rod, bye! Itatadakan, mabalin ka di nga istoryaam no anya talaga ti mapaspasamak ken ka, Amanda. Ay nasyak ti madandanagan para ken ka. Hoy, ti sungbat mo ti ururayag, saan aday ta panagsinnaay mo? Abay, talaga ka di nga ipilit dagiti dadakkel mo ama ki asawa ka iti anak ti gayem da abak nang? Dayta nga Rod yani. Pangasim, friend. Tulungan na. Jakpay kaya ti makiasawa. Adupay ti arap-aap ko iti biyang. Anya? Takasano ka nga ro da matulungan, friend? Numabalin, ijayak pay laang balayo. Uray no iti pagbiit laang. Uray day talaang ti maitulong mo kanya, friend. Leo, kumanda ni gaya man ti kasangay mo. Wen nga rod, Uncle. Iso na laeng. Tasan ko nga mo, adantopas ka na mapasamak. Ay kat, agpapaskan ka. Awisim dagiti agtrabaho iti restaurant yo. Mabalin matlata, Uncle. Ken kayat ko kumanga danto mat live band iti kasangay ko. No kayat mo, tilangan banda nga inala tigayam ko hindi nagpapaskan. Damagak ti contact number da. Iti kasta, may schedule adagos. Ay, sige man nga rod, Uncle. Ket sapay la kumay. Tati bukalista ket jay babaya nakita ta idipaskan. Talaga sa bali ti tama kang katibabay abukalista dahil abanda. Ay, isumat lagayam akayat mong adan tumat live band intong kasangay mo. Apay ngay, Arturo. Rabiin, ngamawan pay ni Amanda. Saan ko mo't ama kontak ti cellphone na? Gaputan na ka-off. Aniya, talaga subsubukan nakdayang anak mo. Ala, awagan manen. Sapay inton bigatan ti papantayo itayan ta Robert. Anya lang ti makunada katatayo. Dahito yan ti bagbagakan ka. Kasano no nagtalaw ti anak ka? Kat saan nga agsubli? Anya lang nga ti pagbanagan ti biyag na. Mabalin ka ti Regina. Di kagbalin nga OA. Awagam kid din ti anak ta. Kat pagawide mon dito'y balay. Oh, friend. Anya pa'y lang ti aramidam dito yung Rabiin, umaikan ta maturog tan. Nakasaganan ti sila da pagturugam. Umuna ka lang na maturog, friend. Sa anak pa ang makaturog. Pampanunutam ka di dagiti dadakkel mo? Uno, kayat mo ti agawid, di balayo. Saan? Diyak kaya ti agawid ijabalay ni. Amom ka di yani. Pampanunutak pa lang ang ajak matungpal dagiti arapa ako. Kasla madip-depress ako. Apay nga minakasta ti adda iti panunot mo. Di ka nga minagbalin na negatibo Talaga ang madepress ka no kasta. Saan laday ta? Madadaal pa iti kinapintas mo. Ala,
Sumrektan, iti kasta, makainanakan, friend. Wanya Regina, nawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawag ka kiti cellphone number na. Nga magriring laang, saan naapulos sa sungbatan? Talaga abisik day nga anak mo. Iti ka nito asaan pa'y la sumangpet ni Tibalay. Kuyugan na kamapan ni Tibalay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jak itulog ang malugi ti ni Gosok. Nadadaal nga arapa-apa. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Wanya Regina, nawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawag ka kiti cellphone number na. Nga magriring laang, saan naapulos sa sumungbat? Talaga abwisit day nga anak mo. Iti ka nito asa na sumangpet dito'y balay. Uyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jak itulo ka malugi ti negosyo. Ngam kasanon no saan lata sumurot ka data. Awanin ti adupay asaw. Basta uyugan na kamapan iti balay ti gayam na. O, Amanda, friend, iawat mo kanyak ti daduma nagatang tayo dya market. Siya kung timang bitbit. Amangan numarigatan ka. Saan, friend? Kabailak mat. Total, asidagmat ti balayo. Sigurado ka. Amok ngamin asan ka na irom iti nadagsan na trabaho. Gaputabak ng kagat nga ron. Sikamat. Saan mat agaputabak ng ti pamilya nagtautak? Kit saan ko na masurusuro dagiti trabaho? Saan pa'y matanala daw ti amin? Tapno mairuam ko ti bagik iti day taabanag. Sa bagay matkit di Amom, friend, bilibak matkan ka. Saan ka akas ka dagiti daddo mga anak tibak na nga mata pobre? Kan nakasimsimple ka. Saan ka naisam itinginginaan nga alahas? Kan no anya pa'y dita? Gaputa simple lang mati kayat ko abiyag no bilang. Amo matan anya ti arapaap ko. Saan ka di? Kayat ko ti agbalin a singer. Kan composer. Kat no mapasamak daytan. Agsurat akto pa iti kanta amang tad-adal kan liwliwa iti asino man amakangag. Ay na, matungpal day tang arapaap mo gayam. Basta lakit di nagagat ka sumursurot iti banda. Mapasamak tumatla ang day tang arapaap mo iti biyang. Leo Barok, intun umayalawas kaya man ti kasangay mo. Anya ngay ti planom. Addan to paskan dito'y balay, nana. Maawis amin dagiti trabahador iti restaurant. Ken addan to live band. Live band? Ne, itamat pa'y akayat mo ti mangala iti banda iti kasangay mo. Sigud matasaan ka na isam iti kakastaabanag. Nagustuak namin ti nag-perform a banda idi inawis nak ni Uncle Ronaldo. Iti paskan ti gayam na. Iso aday jay. Napanunot ko, enton kasangay ko. Ayabak day jay a banda. Nala, makamu ka nga rod, Barok. Sigurado ang naragsakto ti kasangay mo. Gaputaad da live band. Wena na. Ken ad-addan to pa anaragsak. Gaputa makitak to manen diyan na pintas a bokalista ti banda nga umay ditoy. Mag-iba ka ng ganda. Wow! Talaga ang nagmayat ti panagkantam iti dayta, gayam. Talaga mat a feel na feel mo. Adda ka mat gayam di taya ni. Paborito namin day ta kanta. Kan nagmayat namin ti lyrics na. Pudno dayta. Kan bagay mo talaga ti old song a kantaan. Kuma, agbalinak tumat akas kini Kurita. Tinagkanta iti kankanta akitay. Gaputa kayat kumati agsurat iti inspirational songs. Iso adi ka kumaagsardeng iti panagkantam gayam. Uray pa'y no sanda ka suportaran dagiti dadakkel mo. Adda kami laang dito'y para ken ka. Mamati kami kanisandar iti kabaalam. Oh, speaking of sanda, iso ti umawawag iti cellphone ko.
Mabit lang nga, tasong batak tiyawag na. Hello, Yani. Oh, Sander, nakaawag ka man. Wan, mawagak. Tay bagak laeng. Nga adagig tayo into no may alawas. Nagustuhan nga min ti may sa dimar ay iti kasangay ti performance tayo idi. Iswaday jay. Da tayo kanu ti kayat nang ag-perform inton kasangay na. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Ibagak kadagos da ito ka ni Amanda. Idi kasta, may sagana may dagiti kanta para itigig tayo. Okay nga, Rod. Bye! Anya ti bagbagayo itay, Uncle? Pasensya kayo na. At ngamin ar-aramid ng itay. Isu asaan ko unay ang nangag ti bagbagayo. Ti kunak, naawag akong ti banda nga ag-perform itong kasangay mo. Isungawanan ti parikot. Gapo, tanakasaganan ti amin. Kasta ka di? Agyaman ak ititulong yo, Uncle. Awanan yaman na kaanakan. Sayang laeng. Gaputa saan ang maimatangan nang itidadakal mo ti panagkasangay mo. Dahito iti umuna akasangay mo nga awan da nga agpadpada. Uwin nga rod, Uncle. Anya nga rod ngay. Talaga akas ta tibiyag. Sigurado ang naragsakan da mamakan papa. Iti ayan da ita. Gaputasan da na marigatan. Awanan ti sakit amarik nada. Manunalawas asaan na nagaw-awid ni Amanda. Oh. Nuapay mo't ngamin, asaan na akayat ti paikalay sa iti anak ti kayo, iabak nang. Mas pilyen nakit din ti agbali na singer. Wano sumali iti banda. Tinasayat. Padasak manin nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan nan, ti awag ko. Hoy, Amanda. Itay pa nga agriring ti cellphone mo. Sigurado adag iti dadakkel mo ti umawawag. Hey, bayam laang no agkaraawag dayani. Sigurado apagawiden daklaang idibalay. Oh, kada no pagawidan da ka di agawid kan. Anya nga iti amom, ang mga nusanda kan apilitan ang makikalay sa iti anak ti gayem na. Jakpat yan nga aramidan da dayta. Amamok da mamakan papa. Nuan niya timbagada, iso ti masurot. Sa anak amabalin ako mantra. Ay, anyan ti biyag mo gayem. Baknang kayo nga agpaiso. Ngamsaan ka mo't anaragsak. Gapumat lang iti aramid ti mismo at dadakkel mo. Sipod ubinga. Kanayo naklatan apas pasurot iti amin na pagayatan da. Angam itataadan nakam ko. Kan kabaila kong tagdesisyon. Masapul matan nga agdesisyon ak para iti bagay. Oo niya, Yani, Amanda. Nakasagana kayo ka din para itikig tayo. Wen Sander. Ay na, talaga aswerte ti banda tayo kani Amanda. Agasam, Sander. Sipod nagkakadwa tayo kada Amanda. Nagsasarunod tigig tayo. Pudnot ako nam, Yani. Kasano? Napintas mo't ngamin tigayam ta. Saan laday ta? Ha? Nagmayat pa'y titimak na. Pasablogan nakmanan Sander. Pudnomat nga minti ko na ni Sander, Amanda. Talaga ang nagmayat ti panagkantam. Wenen. Kit agyaman nak iti panangapresaryo iti boses ko. Regina, apama na malpas ti trabaho kay opisina intun bigat. Mapantay ti balay ti gayam ni Amanda. Anya? Masapul nga agsublin dito iti anak mo. Iti kasta, mapagsaritaan tayon ti may papani ti panagkalaysada kini Robert. Oh, sana mabalin na ti kayat nalatan ti masursurot. No bilang mapasublita dito iti anak ta. Pangasim ta di mo kumadangran. Kasarita ta kumana sayat. Anya nga iti ammo. No iti day ta nga aramidon ta. Kat umanugot iti kayat ta. Jak maikari, ajak madangran ti anak mo, nusukirin na ti kayat ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Leo. Agyaman na, Nana Luisa. Ay na,
Kasla kaano laang idiubing ka. Ita, barukan. Kat sigurado nga iti saan nga agbayag. Mga sawa kan, baro. Di na namet. Kasano ko maamang asawa katawa pa'y nobya. Mangsapol kan iti babae nga ayatem. Kat ikalay sam adagos, apaman asumbatan na ka. Iti kasta, addan tumanen maladaga nga aw-awir ko. Madanon to kadilat taday tagon daway. Di kay agapura. Gaputa ubingak pa'y. 30 pa'y lang. Ngambarok. Addakan iti husto nga edad. Iso mabalin mo ti mga asawa. Kaya't ko pa iti agaywan iti agbalin to nga anak yu iti asawa. Kabayatan anapig saak pa'y. Awan ka di. Mabit lang Asit gat ti leader ti banda. Tadamagak, numano ti bayada kadakwada. Agyaman kami unay, iti panangimbitaryo kada kami. Nagtukar iti kasangayo, sir. Anya itayan tinagan nyo? Layo tinagan ko. Oh, Sir Leo. Siyakmot ni Sander. Kat dagito yung kakadwak. Daman da kanyani. Naragsak ka pa nagkasanga nyo, Sir Leo. Naragsak ka pa ng kasangayo, sir. Agyaman Awan gayam. Nagmayat ti panagkantam, Miss Amanda. Nagmayat adangdanggan ti boses mo. Agyaman sir. Katangay magustuak ti serbisyo yo. Ikang kayo ititip. Ay na. Pagyamanan mila unay, Sir Leo. Leo, adda-dadlaw ko kun ka itay. Kabayatan ti panakisaritam kadag iti miyembro ti banda. Anya day tanan Kasta unay, ti panang mat-mat-mat mo iti napintas a babae. Tay nalaing ako manta. Da kayo talaga nana. No anya la ditan ti madmadlaw yo. Ibagaman kanyak ti podno barok. Kurso nadam jay babae a napintasan niya. Oh, apa yun? Kit-kitain at matlatan barok. Awan dakas na, no ang kurso nada kakankwana. Panagkunak balasang may laeng. Kat no bilang tagkita kayo manan, padasem adawatan ti cellphone number na. Iti kasta, adanton kasarsaritam. Saan la puro trabaho ti in-into na ram. Ay, sayang. Sayang talaga. Oh, tanya ti sayang. Sa anak man laan nakapagpapicture kini Sir Leo. Anya? Uy, masaya siya ngayon. Amom gayam. Italamanan ang makitak ti panagisam mo. Kan madlaw naragsak ka. Diyak man ang muno apay kastoy ti marikrek na kita. Talaga nga inspirado aksi ka. Ay na, kanayon ka akas na Amanda. Naragsak kan nakaisam. Gamin, ad-adda arumwar ti kinapintas mo. Anda ko siya nagsardang iti batong. Asil no nga tamot ti nga ilim. Mabit lang mapan ko kitaan no asino ti dimtang. Naimbag nga oras yo, Ma'am Regina, Sir Arturo. Nakaumay kayo man dito'y balay mi. Ada ka di gagara yo? Imay kami dito, oya. Tapno sokonan mi ni Amanda. Amumi nga da dito iti anak mi. Irwar mo ti anak mi. No di mo kayat nga agiskandalo kami iti mismo abalayo. Sika amamirmiraon. Mama, Papa, saan ang masapul nga agiskandalo ka? Gaputa sumuro takmat kada kayo iti panagawid yu iya balay. Nasayad mata sumurot ka kada kami. Ala amon dagiti gargaret mo. Taagkawit tayon. Husgot, Papa! Talaga natanggan ti ulo man niya. Talaga saan na kami adenggan? Saan mo ka diya maawatan timbaga, ha? Masapol ang kalay sa kakani Robert. Tapno saan ang malugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunak mo tanadyak pa'y kaya ti makiasawa.
Gaputado pa'y ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yun at tati kayat yo makikalay sa akin ni Robert. Bagiyo lang damuyo panunutan. Selfish kayo, Papa! Talagang awan Sir Bim nga naga. No apay mat ngamin asikapay latin nagbalin nga anak me. Angam uray di mo kaya ti paikalay sa akin ni Robert. Awan ti maramidam. Aging nga daka iti poder ni. Da kami nagtati masurot. Kat awan karbengam amang sukir kada kami. Talaga natangken ti ulom. Talaga ka di asaan na kami adenggan ka ni mamam. Saan mo ka di amawatan ti magak? Masapula makikalay sa ka ni Robert. Tapno saan amalugi ti negosyo kayo? Saan nyo ka di amaawatan tiriknak, Papa? Kinunakmat na nandiyak pa'y kayat ti makiasawa. Kaputado pa'y ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yo lata ti kayat yo makikalay sak. Bagiyo lang tamoy panunutan. Selfish kayo, Papa! Talagang awan Sir Bim nga naga. No apay mo't nga minasikapay latin nagbalin nga anak me. Ngam uray di mo kayat ti paikalay sa kini Robert. Awan maramidam. Aging ka nga dagay ti poder me. Da kami latta ti masurot. Kat awan karbangam amang sukir kada kami. Kumusta nga tan ni Amanda? Ay na, madanagan ako ni ti kasasaad na. Sapay jak mo't makontak ti cellphone na. No apay mat nga minakasjay dagiti dadakkel na. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Sander. Istorya at tinapasamak kan ni Amanda. At datayon dito'y balay da Robert. Saya atem titigtignay mo, Amanda. Ket di ka agarami diti pa kay babainan tayo. Iha, umisam ka ba't Saan mabalin na kami suot kalatan? Masapula na pintas kay iti matang ni Robert. Naimbag na orasyo, Tita Regina, Tito Arturo. Kastamot kan ka, Robert. Ay na. Nagtaer ka metan iti day tapor, ma'am. At ada magustuhan na ka ti anak mi. Saan ka di, Amanda, iha? Hay, Amanda. Apay nakaulimat ka? Pasensya mo ni Amanda. Adala ngamin parikot na, isuasan nga agsasao. Ala, umunod tayo dita balay. Tapno makita na kayo mat, damami kan daddy. Itaman pa yan nakaumay ka dito dagus ko, Yani. Kanapay akasla, problemado ka. Oh, ada ka di na pasama ka, Madi. Sander, napandagi ti dadakkel ni Amanda ijabalay. Kat, Imay na sinuko ni Amanda. Kat ita, jakmat kan makontak ti cellphone na. anya? Ni, apay ngay. Inala nga tadag iti dadakkel na ti cellphone na. Day ta ti jakam mo. Amangan mat no inaladan Padasam tumanin nga awagan. Tabarang sungbatan ng tiawag mo. Nagdakla talaga na iti balayo, Robert. Nagpintas ti design na. Kan talaga ang nginginaan dagiti display yo. Dagita ngamin ti pag-ayat ni Mami, Tita Regina. Dagiti nagningi na display. Kat no bilang tagasawa kami ton kani Amanda, sigurado nga umadunto pa'y dagiti display dito'y sa alas. Sa anak ang naasam kadagiti agkakangina a display. Wala niya pwede ta. Gaputa simple lang ang matibiyag ang kayat ko no bilang. Sige. Panawan kayo pa'y lang dito'y salas, tamapanak piit ni Tarwara. Agsarsarita kayo ato Ay na, naggasatak maten. Gaputa na pintas ti agbalinto nga sawag, Amanda. Di nag-arak open, Robert. Gaputa saan tamat nga agayan ayat. Tapno ibagakan ka. Saan ka nga ayatan? Napilitan nakla ang ngay may dito'y gapo kadagiti dadakkel ko. Amok matas anak ngay ayatan.
Gapu tagayem lang ti pangibilbilangam kanyak, sipod pa'y. Angam, ay ayatan kaunay, Amanda. Kat aramidag ti amin, tapno maibawing laang tirik ng kanyak. Kan maysa, awanan ti maaramidam. Gapu ta siyak ti kayat damama, kan papam, apara kan ka. Dito'y talangan na restaurant amangan niya ni. Naibos nga minti abasto kaya dagus ko. Diyak pa'y masangot at grocery. Agyaman nak iti panangilibrem kanyak, Sander. Sayang, gaputawan dito ni Amanda. Sapay pag-aayat na, dagiti makmakan anak kadasar. Yani, Sunday, nasayat man ta nakaumay kayo dito restaurant. Oh, Sir Leo, na kayong matgayam. Nag-order kayo ka din iti kanan nyo. Ibagayo lang no niya ti kayat yo. Taiso ti paisaganak. Ha? No kasta. Da kayo gayam ti mangimatmaton iti daytoy a restaurant, sir? Kinapudno na. Kukwami dito a restaurant. Oh, Siya kung ti mangimatmaton. Sipod pimusay dagiti dadakil ko. No kayat yo. Ipasyar kayo iti balay. No saan kayo abisi. Iti kasta, maam-amuyo mat ni Nana Luisa. Ti imbilang kon nga inak. Nasaya at mata nagtungpal kay tibilin mi, Amanda. Ket tangay na pagsasaritaan ng timay papan iti kalaysayo kini Robert. Agsagana kan, gaputay dayton balay dati pagyanham. Naragsak kayo met siguron, Papa. Mama, gaputa tinungpal kon ti pagayatan niyo. Ti makikalay sa ak iti lalaki asaan kumat nga iayatan. iha. Padunutom langan, para iti pagsaya at ti kastoy nga inaramid mi. Apa man namalpas ti kalay sayo ka ni Robert. Surwom tumatan ti mangibaton iti negosyo tayo. Tapos si kanto ti mangimaton. Wanlat nan, Mama. Agtong palaklatan iti amin apagayatan niyo. Tamok tumat lang ang awan maaramida. Sige, panawan kayo pa'y. Mapana kon iti siret ko. Kaya't kon ti aginan. Mga kumanan ti paboritong akanta. Nadadaalan anamin pinsan ti arapaap ko ngagbalin asingan. Gapumat lang ang kadagiti dadakal ko. May saak langan a kandila. Ngayon inot ang marunrunang. Wano mataya kalakuman. Tapno awanan tiliday ang mapaspasaran. Awanan ti sarsarbe di biyang ko. Kaputan na dadahalan ti harapap ko. Diyos ko. Sigala ko man ti makaamo kanya. Patib karam ko mati pakinakam ko. Diyos ko. Hello, Amanda. Kumusta kan? Apay nga itakalaan nga umawag. Pasensya ka no italang anak parik na akyani. Mabaling ka dingag sarak ta. O sige, ibagam no sa dino ta umayak adagos. Sige, i-text ko kan ka ti address. Itikas ta, makaumay ka. At ang amin na patag na ibagak. Kan ayabam matan ni Sander. O sige. Nanay, kumpleto pa'y kadidag iti abasto tayo. Amangan mat numasapol nga grocery tayon. Adu pa'y dagiti abasto tayo barok. Di kagdanag, taibagak adagos no maibibusan. Nasayat nga rod nung kasta, Nana. Nasken nga min agumatang ti adagos kadagiti masapsapol dito'y balay. Iti kasta, saan tayo amatartaran ta agumatang, inton kalaat nga adasa nga ili tayo. Wen barok, kaano lang mo ti di kinuyog na kanapan iti grocery. Iso asaan pa'y anaibos ti abasto tayo. Amanda, imbag ta napanunot mo ti mawag kanyak. Kasta unay ti danag mi kan ni Sander kan ka. Gaputa saan mi anakon kontak ti cellphone mo. Pasensya kayo no nagdanag kayo kanya, Yani. Zander,
Talaga ngamin adyak inyop open ti cellphone ko. Anya ka di talaga tinapasamakan ka. Tapay akaslada na unag apang panunuta, mamanda. Ibagam laang no anya ti parikot mo. Iti kasta. Matulungan da ka. Yani, Sander, pakawanan tak. Ngamnas kan ang pumanawa ko ni iti grupo tayo. Anya, Anya? ngam apay. Sayang matinarugyan tayo abanda. Makiasawa akon iti kabitan na panawan. Ha? Kapilitan ang pumanawak iti banda. Gaputan askan ngagtungpalak kadagiti datakal ko. Oh? Nagsakit na ito ang desisyon ko. Gaputara pa ako talaga tagbalin na singar. Nadadaalan tera pa ako. Gaputa masapol ngagtungpalak kada mamakan pa pa. Ay, na yun. Anyan ti kasta sa adem, Amanda. Patib ka rin ko matipakinakam mo gayam. Adda kami laang dito'y agagayam mo. Inton bigatan ti kalaysada Amanda kan Robert. Wan nga rod, ay na, nakaragragsakak. Gaputa ka maudyanan na, malpas matlangan ti problema tayo ti negosyo. Apama na malpas ti kalaysada iti dua, masapula masursuro mata ni Amanda, no kasano nga imatunan na ti negosyo. Iti kasta, makainanaak maten. Kastamat lang timbagak kan kuana. Iso na lang takasla mapilpilitan kagtungpan. Iti saan nga agbayag, mairuam tumot lang ti anak tayo ti negosyo. Ket no bilang ta masursuro nantun ti amin, ang mga no nalalaing to ni ti negosyo nga miti siya. Naragsa ka pa nagkalaysayo, Amanda. Robert. Congratulations kada kayo adwa. Agyaman kami, Tita Regina, Tito Arturo. Anya at tito, itatakamang kanti pamilyami, papa ko na matan kanyak. Gapot agasawa kayon kini Amanda nga anak mi. Pudno day ta, Robert, iho? Isungawagan na kami matan iti mamakan papa. Panawan kayo pa dito eh. Asikaswak lang ang dagiti gagayim ko. Talaga niya yung grande ti kalaysa ni Amanda kan ti asawa na. Nagpintas ti trahe di boda asuot ti gayam ta, Sander. Huwag nga, Rod. Pada na abak nang tinakiasawaan na. Isu at talaga nga grande ti kalaysada. Isu na lang. Tamadlaw at talaga saan ang naragsak ti gayam ta. Talaga napilitan laang anak asawa. Gapo iti pagayatan dagiti datakkel na. Ay, ni, isuday ta sa mungad. Yani, Sander, nangan kayo ka din. Ay, uwan, Amanda. Kinapudno na, agpakada kami batan. Iso na lang, tamabain kami nga umasiliggan ka. Agawid kayo na dagos. Numabalin, dito kayo pa ang resepsyon. Kaduandak pa ang dito eh. Sige Duday tati ko nam. Ngam kasanon dagiti daduma pa abisitam. Adamat da Robert ang mga sikaso kadakwada. Iso nga awan parikot iti dayta, Sander. Itatanalpasan ti kalaysata. Dituin balay mi ti pagnadam, Amanda, hani. Awan ti agbalin na parikot mo dito, eh. Gabuta maipaay amin na kasapulam. Oh, naunag mo tanday ta pa nagsanaay mo. Saan ka kadian naragsak? Ita taagasawa ta. Saan? Gapot na saan ka nga'y ayatan? Anya? Nabayagan nga agtagtagpalakan ka, Amanda. Kanayon naklatan a pagpabainan. Ngam ita taagasawatan. Saanan nga agbalin kanyak tikas tangar aramidam. Kat ita taasawa kan. Masapul nga agtungpal ka iti amin a pagayata ka. Naawatam! Aday na. Naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti suot na amapan iti opisina. Ikabil ko langan iti cabinet.
Tapno isuntulaangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namot nga inlak ti drawer na. Anya tatili na unday ito at drawer. Kita man. Anya tagitoy. Aday, naisimpa akong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti isuot na mapan iti opisina. Ikabil ko laangan iti kabinet. Taisunto laangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namot nga inlak ti drawer na. Anya nga tatili na unday ti at drawer. Kita akman. Anya dagitoy. Foil man. Apay dagitoy a foil. Agar aramat iti droga ni Robert. Nasken amamon da papakan mamaday toy. Amanda, honey. Naplansyam ka din ti uniform ko? Anya ti kayat asawan da ito, Robert. Apay nga da maipalit nga agas iti drawer mo. Apay apakibibyangan dagiti gamit ko, ha? Hoy, Amanda. Diyak kayat apakibyangan dagiti gamit ko. Naawatam. Kano anyaman ti makitam. Di kalaangan agipulpulong kadagiti dadakkel mo. No di mo kayat ti madaksan. Ala, isaganam kid din ti kaus kong aramatak. Tama pa na ko na iti opisina. Yani, makasarita kun ti kabarbaro abokalista tayo iti banda. Imbagak mo kan ko, na? Pasapaan na ti umay. Tapno makapag-practice tayo na sapsapa. Nasken ama surusuro na anaimbag dagiti kanta. Para iti sumaruno agid tayo. Nasayat nga rin no kasta, Sander. Ay, malagip ko man ang tigayim ta. Kumusta nga tamat ni Amanda? Nasayat nga tamat ti kasasad na ita? Dayta ti ditay mo. Gaputas sipod na kiasawa. Saan tamutin na makitkita? Kan nagsukat mo iti cellphone number na. Amangan kit din no imparit ti asawa na makikuyog ka data. Daytamat lang tanday ti panunot ko. Sapay kumaa. Tanasaya at lata ti kasasad na. Kumusta ti panagnaud mo di ti balay da Robert, Amanda? Nasaya at matmama. Maipapaay amin na kasapulak dito eh. Iso na lang ang ta sa anak o ni arumrumol. Gapot ta saan matakayat ni Robert ang makisinara kadagiti gagayam ko. Husto lang ti araramidan ti asawam. Lipatom kit din ti arapaap mong agbali na sigar. Gaputa sana maibagay kan kadayta. Huwag gayam. Imayak gaputa kayat ka ngay surot iti opisina. Saan ka diyan ay baga ni Papam? Amasapol nga dalam ti may papan iti negosyo tayo. Kayat ni Papam nga ginana iti negosyo. Iso amasapol asikan ti sumukat kan kwa na amang imaton. Mamarihina, saan ang mabalin ti kayo ang mapasamak? Ha? Ane? Apay ba't, Robert? Iho? Plano ti agyan iti Amerika. Gaputa nagdesisyon da mami kan daddy ng agnalit ijay. Iswas murot kami matiti asawak. Alangan mat, ngagbati ti asawak ditoy. Anya? Angam kasanod ti negosyo mi. Awan mo't sabali amang ibaton, no di ni Amanda. Parikot yu daytan na. Tinulungan da kayo lang arudan iti maluglugi ang negosyo yo. Ita, parikot mi kadipay, no asino ti sumaruno amang imaton. Masapul amapan kami iji Amerika kang Amanda. Gaputa kasapulan da kami mat, dagiti dadakkel ko jay. Anya ti kayat asawan ti imbagam itay kin ni Mama, Robert. Apay nga imbagam kan kwa na amapanta iji Amerika. Apay nga desisyon kalatan adi mo man la ipakpakaam mo kanya. Gaputa mo, asan mong tlaang akayat ti mapanjay? Iswa siyaklatan ti nagdesisyon.
talaga adyak kayat ti mapan iti Amerika. Anya ngay kumati aramidak ijay. Saan amabalin a panawaklat ng damamakan papa ditoy? Day ta kadila ang ti makagapo. Amangan matno kayat mula ang ti agsubli iti panagkanta. Isu adi mo kayat ti sumurot kanya iti Amerika. Ammo Amanda, aklo na mong tigasat mo. Kan uray nuan niya pa'y ti mapaspasamak. Saan mo na matungpal ti arapaap mo nga agbalin na singar. Diyak man amukan ka. Maipaay kumat amin akasapulam. Dakkel matoy balay apagigyaram. Ngam apay asaan ka anaragsak iti dinnak. Amom no anya ti makagapo. No apay asaanak anaragsak iti danang Robert. Iso asaanin anasken asaludsudan pa niya. Amangan numasakitan kalaang. No ibalikas kumanen ti kanayon kung ibagbagaken ka. Kumusta ti ipapan mo iti balay da Robert, Regina? Nakasaritam ka dimit lang ni Amanda? Uday day to na panagsanay mo. Anya ka di tinagsaritaan nyo, iti ipapan mo iti ayan da Robert. Naibagakon ka ni Amanda ti may papan, iti panangimaton na iti negosyo. Isu na laang tasaan ngayon manugot ni Robert iti kayat mo mapasamak. Anya? Taapay ka no? Gapot ang mapanda ka no ni Amerika iti kabita na panawan. Kasta timbaga ni Robert. Anya? Kasano nga rod na ito yan? Sabay kayat kukuman ti aginana iti negosyo. Kat ti anak tan ti mangimaton iti negosyo ta. Sayang laang dagiti plano ta iti anak ta. Kunaklakit din o manugot ni Robert iti nagsasaritaan tayo. Sakbay ti kalaysada kan ni Amanda. Ngamsan mo't gayam. Ha! Palpak tinagbalin a desisyon ta. Leo, saan ka din nga itatikunam nga iyo umay dagiti gagayem mo? Dagiti agnagan iti Yani kan Sander. Wala na. Madamdam laeng, sumangpet dan. Inawis ko ida dito'y balay. Tapno maam-amuyo mat ida. Isuda ka nila ang ti umay. Saan ka di nga dapay may sa akadwada? Diyan ay napintas a babae. Ni Amanda ti bagbagayo nana. Sana makaumay. Nakunanda Sander. Asipod na kay asawa. Saan da ka numat na nakit-kita? Ay, kastaya. Ay, kunaklakit din no makaumay. Sapay kayat kumanan amang agtiboses na ngagkanta. Nagmayat ngamin ka ti panagkanta na. Naglamuyot ti timek na. Pudnot ako na yun, nana. Ket sapay la ko ma. Tay ti may sangal daw. Makasaritan to man nanda Sander ti kayenda. Ket kadwadan ton inton sumaruno ay umayda ditoy. Ay na, nagmayak gayam at talaga da ito'y balayo-layo. Ha? Nagdakkel ka, nagpintas sa balay. Agyaman Sander. Nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasangwan tayo. Urayan tayo langan dito'y salas. Leo, ada ko madamagan. Ngam saan kang agunungot Sige lang yan eh. Anya ka di dayta? Ada ka din kayan ayat mo? Apay ka di adam-damagam day takan kwa na. Ada ka di pa nagustom kan kwa na, ha? Si Kamat Sander, tila ibagbagam. Gaputa nagdamaga, ag gusto akon adagos ka ni Leo. Da kayo talaga. Kinapudno na. Awan pa'y nobyak. Awan pa'y ngamin planok ang mga sawa. Sayang. Sapay agbagay kayo launay ka ni Amanda. Isu na laang tandan asawa na. No apay mo't ngamin akas jay ti kababalin dagiti dadakkel na. Mata pobre da launay. Sa dino ti papanamamata. Apay nakapalas ka? Mapanak lang iti ayan dagiti dadakkel ko. Kat amangan no maturog ak ijay. Iso adi na kun urayan nga agawid inton rabi. Sigurado ka nga iti ayan da mamakan papam ti papanam? Amangan mo't no makisinarak kamanan kadagiti gagayem mo a musikero.
Wano saan? Sa bali alalaki ti kasinarak mo. Panagkunam kadi kat maaramid ko timang sapul iti sabali a lalaki. Di kagdanag, Robert. Tauray saan ka nga ay ayatan. Jak tupulos maaramid timang lipot kan ka. Gapot ta ipagpagapok kadagiti dadakkel ko. Kastamot tan iti pamilya. Sige, mapana ko. Dito yak pailaang barang agaliwaksay. Jak kayat tagis tambay iji balay da Robert. Kaputawan tumula da aramitak ijay. Itaman laangan ang mapadasak ti umay dito'y par. Kan padasak man ka Ginoo. Barang malipatak dagiti anyaman aparikot ko. Oray kung umasidag dito'y ti waiter. Tapno ma-order ko ti alak akayat ko. Agyaman kami unay ta nakapasyar kayo dito'y balay, Sander, Yani. Kanayunan nyo ti umay dito, inukasta nga awan ti Gigyo. Tapno adala ta makasarsarita mi kanileyo. Agyaman kami mat iti panang pasang bayo kada kami, Nana Luisa. Di kay agdanag. Taumay kami tumanan dito eh. Wala na. Umay kaming tumanan dito'y kaniyani. Iti kasta. Maramanan mi manin tinaimas aluto yo. Ay na, agyaman ak unay, gaputa magustuhan nyo gayam ti lutok para kada kayo. Ala nga rod, Nana. Agpakada kami matan. Amangan ngamin numarabyan kami pa iti panagawid mi. Urayan talabiitan ni Leo. Adala kamin kasarsarita na iti cellphone na. Kamabain mat no pumanaw talatan asaan ta nagpakada kan kwa na. Sige nga rod. Nuday tati ko nam. Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda ka di ti anak niyo? Ani? Awan dito'y ni Amanda. Apay ka ti. Anya? Katno kunana dita ka no maturog itarabi. Sa dino nga rod tinapanan na. Ani, diyakam mo. Amangan mo't no nakisinarak ka dagiti sigod agagayim na. Iti kanito ang madudtalak nga damadingar aramiden ti anak niyo. Agsaga na langan. Gaputa amangan. No di magustuhan ti aramida kan kwa na. Anya? Anya ko ma, ti aramidam iti anak mi. Kasano day to yun, Arturo? Sa dino ti pagsapulan ta ka ni Amanda. Sapay rabiin. Ay, narigatan ti agmaniho. Oh, tsaka mo, no sa dino tinapnapanan ti anak mo. Papadalaangan iti balay dayani. Amangan mo't no adalaang ijay. Italaang nga nakaamirisak. No saan ta ko maapinilit ti anak ta anak ikalay sa ni Robert. Nalabit, saan kumamatagastoy ti aramid na ita. Abas talatan pumanaw. Tsaklakit di mapakawan ti pag-ip. No bilang tadatagas ang mapasamak iti anak ta. Sapay lang kuma. Tatalaan iti ayan, dagiti gagayim na. Naimbaga rabiim yani. Kastamat ka na kayo, Madam Regina. Apay anak ka umay kayo dito'y balay mi? Adda ka di dito ni Amanda? Naku na nga min di asawa na arimwar itay aldaw. Kataging ga ita, saan pa yan nagawawid? Ha? Pangasim ko mata ayabam ni Amanda. Kat ibagam nga aghawidan. Tauray na kami. Madanagan kami. Anya? Saan yung ama sa pulan ni Amanda? Kat no sipod na kiasawa, saan na nakisinsinnarak kada kami? Gaputaan mo na nga agungat kayo kan kwa na, no makisinnarak kada kami akakadwa na iti banda. Ay, di kay agdanag, madam. Awagak ti may sapay agayem ni. Tatulungan da kayo amang sapul kan ni Amanda. Hello, Robert. Hello, Mama Regina. Adda naawat ko a text manipod iti may sagayam ko. Adda kano ni Amanda iti may sabar. Anya? Kat nalaos kano ti bartak na. Anya? Ti awanan ba yung anak yo? Anya lang ti makunad dagiti makamamu kanyak. Managbisyo ti babae ngayon kalaysak.
Siya kung timapan mangsukon kun kuana iti bar. Uray saan kayon ngumay. Iyawid kun ni Amanda, iti balay. Robert, mabit lang. Pangasim tadi mo kumakabilan ti anak mi. Apaman amayawid mo. Waiter! Ikan lang man pa iti anak. Kaya't ko pa iti uminom. Amanda, Waiter! ay unay kamatan. Nakababa inti kas tanangam. Taping nga dapat dito ha. Imbaga kadikan kasukunan nak dito Oy, Robert. Oren ng kalaysata. Awan karbangam amang iparit iti manakayat kong aramidan iti biyag ko. Nabartak kan Amanda. Isuadi mon amu dagiti bagbagang. Ala, may kan. Agawit ta. Ijay balay, ti pagsaritaan ta. Anay ko. Pinagkabil ka. Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadakkel. Ngam iti matgayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tattao ang makaamam mo kada tayo. Anya ko madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao nonya tipod no marikriknak. Sanda nga mo napilitan lang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anay ko! Pinagkabil ka! Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadakkel mo. Ngam iti matgayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tao ang makamam mo kada tayo? Ha? Anya ko matibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao nonya tipod no marikriknak. Saan da nga mo anapilitan nakulaang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya kadi pa iti sapulam. Ha? Apay kadi asaan mo amaklon nga agasawa. Uray no anya pa iti araramidam. Nalpasan ti kalaysata. Kan uray no anya pa iti araramidam. Saan kan ang makasubli iti panagkanta? Gaputa saan aday tati maibagay kan ka. Naawatam. Gapoy ti aramid dagiti dadakil ko. Nadadala namin pinsan darapap kong agbali na singar. Basa yun abay nagbali na kakastoy. Basa yun! Sander, imawag kanyak ni Madam Regina. Kinunanaan na sa pulan da kanon ni Amanda. Katday jay, iniyawi din ti asawa na ijabalay da. Nya, nukasta. Iti bar tinapanan ni Amanda. Kasta nga rod. Nasdaawak nga rod, idi imbaga ti inana nga ijay kanuti nakakitaan kan kwa na ti asawa na. Ay din ta saan mat anaasam ni Amanda nga agbar. Uray idi agkakadwa tayo pay lang iti banda. Ay, anyan tinagbambanagan ti gayam ta, yani. Mabalin mat kumalata amakidyon, basta nga adagig tayo. Nga oray saan akayat dagiti dadakkel kan ti asawa na. Nga mas pilyan na kit din ti agininom. Amangan pa'y kit din masumok na ti daduma di tabisyo. Ay, sapay kumaa, tasan akas tatyaramidan ti gayam ta Sander. Ngamin, jakmat kayat amadadal ti biyag na. Gapulaang iti saan anatungpal nga rapaap na. Saan pa'y anala daw ti amin para kani Amanda? Mabalin na pa'y nga ituloy ti arapap nang agbalin na singer. Kayak mo, sarong karan ta ijibalay da. Apaman amalpas dagiti agsasaro no agig tayo. Alakit sige Igatangan tamutin iti paborito na amakan. Kan awisan tarumwar. Iti kasta, malipatan na ti anyaman a problema na. Arturo, tagasaganan ti makade di kusina.
Umay ka at damangantan. Mangan kalatan, sanak pa'y mabisin. Itay payamadla ko, akaslawan gaganay kayam. Naunag ti pampanunutam. Anya ka di ti parikot mo. Panagkunam, mapakawan nakpay nga ti anak ta, kadagiti amin ang nagbasulak ken kuana. Nalaos ti kinaagum ko iti kwarta. Gapo iti dayta. Pinilit ko ni Amanda ang makikalay sa akin ni Robert. Nga uray di na ay ayaten. Tatikayat ko, may salbar ti maluglugi ang negosyo tayo. Ngamit ti makitkitak, akasasaad ti anak tayo ta. Kunak iti bagik, abinaybay ang talatakuman, asimurot kadagiti gagayem na iti banda. Total, awan mo't dakes nga isursuro dayani kan sander kan kuana. Saan lang nga si katinagbasol, Arturo? Uray siyak. Dakil mo't lang tinagkurang aki di anak ta. No kumata sinuportarak lang nga di ti kayat nang agbalid a singer. Saan kumaakas jay ita akanayon na amalidlitay. Nagdakkel tinagbalbaliwan ti anak ta. Saan nakas itisigod akanayon ang naragsak. Nang rona, nung adwana dagiti gagayim na iti banda. Nga mamati ak asaan analadaw ti amin. Mabalinta pa'y asulnitan dagiti nagkurkurangan ta iti anak ta. Sige laang yani, Sander. Mangan kayo, di kay agbabain. Tadamo tinakasagana amakan. Agyaman kami, madam. Agyaman kami, madam. Ah, yani, balasag ko. Pakawaninda kami kuma. Tasana na saya at ipanakisarita mikan ka. Idinapan kami, ije balayo. Ay, awanan kanyak dayjay, madam. Lipatan tayon dagiti madi ang napasamak. Ay, wun gayam. Iso nga imay kami dito'y ayan yun. Tapno makigiddan kami kuma. No bilang tasarungkaran yun ni Amanda iti balay ti asawa na. Pudno day ta, madam. Kayak mi mo na makita ti gayam mi. Nabayag nga minin asaan niya nakadkadwa. Sipod na kiasawa. Ah, sige. Taibaga ka ni Arturo asumarungkar tayo. Iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudyanan na. Makita tamat lang ang tigayim ta, Sander. Ayan yan. Kaslasan mo ang nakikita ni Amanda iti nga pula tawon. Nalaos ti ili mo kan kwa na. Wan tanay ruamak met nga minakanayon takad kadwa. Iso ang may kawak, idisanan a sumursurot kadata itigig. Nagasat unay ti anak mi. Gaputakas kada kayo tinapili na agagayem. No bilang takayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saan minalapdan? Suportaran mi kini Regina ti arapaap na ngagbali na singer. Ala, umunag tayo di tabalay da Robert. Tapno makita yung matan ni Amanda. Leo, kanakan. Ano man ang ti customer ita iti restaurant mo? Wen nga rod, Uncle. Dandan ni awan pa yan ti pagtugawan dagiti daduma a customer. Gapo iti kaaduda. Talagang asinsado kan, kanakan. Asawa lang ang ti kurang. Tapno ang dapat ang naragsak ka. Ni Uncle Matt. Day taman ti bagana. Ulit-ulitak nga ibaga, Uncle. Awan pa'y planok ang mga asawa. Makauray day ta abanag. Ah, awan gayam. Planok ti manglukat iti baro a branch ti restaurant. Kayat yo kadi ada kayo ti mangimaton? Ay, kaya't ko launay Total, awan mat unay aramidak. Kaya't agyaman na kiti panagtalak mo kanya iti daytabanag. Mamatiak ngamin iti kabaalan nyo, Uncle. Kat sigurado, nga dun to ti agbalin a customer iti kabarbaro a branch ti restaurant. Apay nga tang nga awan ita ni Robert.
Sigon iti babaunan da. Talon nga aldaw asana nagaw-awit eh. Makumikom nga tayo ti negosyo da. Aday tanti seleda ka ni Amanda. Amanda iha, mabalin ka diti subrak. Adadayani kan sandar ijay salas. Kailiw na ka kadon a makita. Amanda! Apay asan na sumugbat. Ilukat ko ba tiri daw? Amanda! Amanda! Anya tira ramidam? Anya day tay gamo? Droga. Nagmayat gayong tago sa riti droga, mama. Kaslat daki jay langit. Diyos ko. Apay nakastoy ti araramidam, iha. Apay nasurusurong ti agarama ti kasta. Oo, mapay ngagsangit kayo ngay, mama. Sana pa'y matanatay. Ay, nagmayat na talaga, tirik na. Nagmayat. Yan mo, daytay. Kaya nasayat, daytay, ti salunat mo. Idak man takibyangan iti kayat kong aramidan. Manakibyan kayo launay. Ala, rumor kayo dito silad ko. Diyak kayat di may istorba. Panaw! Anya ti kunam Rehina? Agus usar ni Amanda iti may parit nga agas? Wala, Arturo. Nakita ka mismo ti anak ta. Dandanisan mo na makasarita iti limpyo gapot na nakaaramat iti droga. Una yan tinagbambalagan ti gayami. Ay, mabalin ka di amapan kami laangin iti silad na, madam. Bagbagaan mi ti gayami. Barang dumngag ka da kami. Ang dakong maggayam, Mama Rehina. Papa Arturo. Kadwayo pa'y gayam dagiti kagayam ni Amanda. Ibagam tipod no, Robert. Sika ka diti nang isuro kini Amanda nga agaramat iti droga. Kan asino day takaduam a babae. Hello? Awan bibiyang yo, no asino man ti kadwa ka babae. Tapno ibagak kada kayo. Saan kun ngay ayatan ti anak yo? Kan may isa? Diyak ka mo, no kasanwan na sursuro ti anak yo ti nagdroga? Una yan di kasta nga aramid mo, Robert. Ipagarop mi no ay ayatam ti anak mi. Tagayam, awan ser-serbim nga asawa na. Hoy, bakat Rehina? Awan ti karbangam nga agso kanyak iti kasta. Saan nak ngay ayatan ti anak mo? Isu adinak nga rod mapabasol, no sinublyak ti sigod akayan ayat ko. Diyakon pagtatakkunan ti anak yo. Isu amabalin yun nga iyawid. Anyo? Kukwayon ti anak yo. Anya nga rodin ti plano yo, Madam Rehina. Iawid yo ka din ni Amanda ijabalay yo. Itatadan sa bali ang babae ni Robert. Kasta nga rot balasang ko. Saan mo't amabalin nga ipilit mi nga agdanada. Gaputapod no matiimbagana. Asaan mo't atalaga nga ay ayatan ni Amanda. Nakakaasim at tigayim ko. Panagkunak, na-depress. Gaputa talaga mat asaan na akayat ti makiasawa. Basol mi no apay akas jay tinagbanagan ti anak mi. No saan mi kumaapin ilit ang nakikalay sa ka ni Robert. Nalabit, saan kumamot ang nagbisyo. Katita, di mi amuno niya ti aramidan mi ka ni Arturo. Ikararag tayo laangan. Asapay ko matagbaliw ti gayim ko. Palagipan tayo akanayon. Asaan anasaya at ti droga. Kat no saan nalata nga isardeng ti bisyo na. Mabalin siguro nga iparehab. Ay na, nagdakkel magkaya man to'y napilim a location apang ipatakdaram iti baro a restaurant mo, Leo. Wala na. Talaga dito tinapilik ang location. Gaputan na pintas dito'y kanalawa. Talaga natawid mo tilaing day di amam iti negosyo. Sayang laang, gaputa saan nan ama imatangan day to'y abaligin, barok. Wen nga rod. Nga masigurado.
Naragsakan da papakan mama iti ayanda ita. Gaputasaan ko abinaybayan ti negosyo nga impatawid da kanyak. Kan tinungpal ko dagiti amin asursuro da kanyak. Sipod kinaubing ko. Isungad at dapay anapasaya at ko tibiyag ko, nana. At datayon dito'y balay, iha. Ala, dumsaag tayon. Yagyo kanyak titulbak tilugan. Adda na patag apapanak. Sa dino ti papanam iha. No kayat mo, kuyugan da kalangan. Iti kasta, saan ka amarikatan ngagmaneho? Sanan, kabailak ti agawid asisyak. Basta iyawat yu kanyak titulbak tilugan. Yak kasapulan titulong yo. Sige nga, Rodiha. No day tati kunam. Ato'y titulbak. Awagan na kami lang kini mamam no kasapulam titulong mi. Anya ti kunam yani? Nagsinan da Amanda kan ti asawa na? Kasta nga rod, Leo. Kasla ka ano lang di nagkalaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinubyan nga min da Robert. Kanti sigod akaayan ayat na. Nakita mi pa'y nga rodya babae. Iso na lang ta. Nagdakkel ti nagbaliwan ti gayem mi. Sana nakas iti sigon. Anya ti kahit mo asawan. Asaanan akas itisigod ni Amanda. Nasursuro nan ti agusar iti may parit nga agas. Kat dayta ita ti parikot da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisa, rumarak biit. Kadwak dayani kan sandar. Sa dino ti papanan nyo, Barok. Adda ka di manan maangay agig da ita. Awan nana. In kami lapasyaran ni Amanda. Ha? Ti kadikadwada ti dakdakamatang, Barok? Jay napintas a babae kan nalaingag kanta? Kasta nga rodana. Uray sa andak ton nga urayan, no bilang tamarabyanak nga agawid. At damat tulbak ko dito'y balay. O sige, mapanakon. O sige, Barok. Agan-anad ka iti panagmaneho. At to'y ti merienda nga impaisagana mi para kada kayo. Yani, ag merienda kayo laeng, di kayo babain. Agyaman kami, Sir Arturo. Aywan gayam. Ti may sakadwami ita. Iso ni Leo. Gayam mi matlaan ka ni Sandar. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat kan ka, Barok. Kaya't nakano ang makita ni Amanda, sir. Iso a kinuyog mi nga umay diti balayo. Kastangag paiso, sir. Amok ti anak yo. Gaputa inawis ko idaan nagdig-idi iti kasangay ko. Kasta ka di. Maragsa na ka makamamukan ka, Leo. Iso na lang tawan ita dito'y ni Amanda. Kat saan mi nga amo no sa dino tinapanan na. Ay na, naimbag mo ta nakaawit kan Amanda Kasta unay ti darag mi kan ni papaam. Gaputa rabi iuna yan. Kat ita kala sumangkot. Imbag lang ang tada ti makamamukan ka. Kat ison tinangimaneho iti kotse. Apay adi ka matagtagari. Nakalablabaga dagiti matama. Nagmayat tirik na. Kasla agtatapaw iti angin. Apay nakastoy, tinapasamakan kayo. Gapo, iti may parit nga agas. Arturo, apay akas jay matan ti anak ta. Saan matan na makasarita iti limpyo? Gapuday tayo ti panag-aramat na iti droga. Kasano nga ta nasursuro ti anak ta ti agdroga. Ni ka di Robert tinangisuro ken kuana. Anya itan ti aramiden ta. Diyak kayat amapukaw ni Amanda ti limbong ti panunot na. Anya day jay? Adda na nabtuog iti seled ni Amanda. Gapu siguro iti may parit nga agas.
Iso ang nagbaliнаkas jay ti anak ta. No kasanumat ngamin na nasursuro ni Amanda ti agdroga. Ni nga ta Robert ti nangisuro ken ko ana. Anya day jay. Adda na nabtug iti silid ni Amanda. Uy ngagpaiso. Mabit lang. Inakitaan ni Amanda. Arturo! Umay ka dito! Tulungan na kamangipan ka ni Amanda sa ospital! Arturo! Ah, Diyos ko, Amanda iha. Anya ka din tinapasamakan ka! Rina! Anya tinapasamak? Amanda! Apa yan ang nakadasay kahit sa swelo? Darasam! Ipanta ni sa ospital! Nana, nakitak iti ti kasinsin ko nga imay ditoy. Iso na lang ta saan ko ang nakasarita. Gapot agap apuramat na pimanaw. Anya ka no ti gagaran ha. Kan apay nga imbati na ti kaanakak amaladaga ka na kayo. Imay nagpakpakasi di kasinsin mo. Ano mabalin, ibati na pailaang ti maladaga ditoy. Awan ka nung ngamin paggatang da iti gatas. Kan babasit pa'y dagitiim mo na nga anak da iti asawa na. Anya? Sino nga ron ti mangaywan iti maladaga? Ay katsyak napigsaak pa'y met. Iso nga awan parikot, nga uray no dito yan nga agnaed, dahito nakaayayo a maladaga. Oh, ada ita, kita ang barok. Kumarkarayo kan ka ni baby. Kasla kayat na nga ubam. Ha? Uwan nga paiso. Umay ka pailang, baby. Usak pailang ti mangubaken ka. Iti kasta, saan amarigata ni Lolam? Madam Mihina, naamuak ka ni Yani, ngainyag yun ni Amanda dito ospital. Iso nga imay kami adagos. Anya ka diti ko na ti doktor. Stable ka din ti gayam mi? Apa yun, madam? Agsangit kayo matan. Anya ka ditimbaga ti doktor kada kayo. Sigo ni ti doktor. Adda ka no heart failure ni Amanda. Kansaan laday ta. Adda ka no sakit na iti kidney. Gapo iti nalao sa panagar-aramat na iti maiparit nga agas. Kadno bilang tabakaring. Posible amarigatan nga agsubli iti sigod. Gapo ta nakaaroon ti sakit na iti kidney. Anya, nga maagasan pa'y matigayam eh. Saan ka di, madam? Diyos ko, pangaasim ta di mo kumapay alalaan ni Amanda. Ikanyo kumapay ti oras na tapno matungpal na pa'y. Dagiti arapaap na. Nasayat mo ta nakariing kan, friend. Amom ka di binambantayan da ka dito yung ospital aging ga makariing ka? Kasta ka di. Agyaman ak unay ka na kayo, Yani. Oh, di mo pailangang pilitan ti agsao. Mabannog ka laang gayam. Kahit kunti agawin. Irwarda ko nito ospital. Saan pa'y mabalin? Urayan tayo lang ti ibaga ti doktor. Kumusta ka naman, da? Pasensya ka na. No itak lang ang nakaumay. Awan gayam, kadwak ni Nana Luisa. Amanda, balasang ko. Patibkaram ko matipakinakam mo. Kan agkararag ka iti Diyos. Tapno agimbag ka adagos. Kamaudyanan na. Nayawid mimitlangan ni Amanda dito'y balay. Iso na lang tamasapul at taamamonitor ti doktor ti kasasad na. Iso nga umay dito iti amamumi a doktor. Naimbaglangan ta dam amuyo a doktor, sir. Iti kasta, saanan amarigatan ni Amanda, nga ipanyo akanayon iti ospital. Naimbaglangan tadda kayo agagayam ni Amanda, Leo Barok. Iso na lang tamas daawag. Ha? Anya ti pakasdaawan nyo, sir? Sigun iti istorya mi di damo nga imay ka dito'y balay. Namamum lang ti anak mi. Idi naawis ida ang naggig iti kasangay mo.
Day tatiag paiso, sir. Kat, ibagak day ito'y kada kayo. Sipod nakitak ni Amanda. Ganang ko ti boses na. Naidumduman tirik na kankwana. Jak amo no apay. Aging ga naamuak anak ikalay sa gaya man ti anak yo. Ngam saan lata na pukaw ti marikriknak para kankwana. Kat, ad-ad dapay itan. Tanakitak manen. Ay, nusyak. Jaka mo ti marikrik na kita, Barok. Maragsa na, gaputasan nyo abinaybayan ni Amanda. At da kayo lata agagayim na. Isu na lang tamakun konsensya. Tanusaan ko pinilit ang nakikalay sa kini Robert. Saan kuma akastoy ti kasasaad na ita? Nangag ko itay ti saritaan nyo iti ama ni Amanda. Odno ka di ti imbagam, Leo. Nga ad dapay akimaro ti marikrik nam kankwana. Itatamakit kita kan makadkadwa mo. Wala na. Agayata kon kini Amanda. Awan mo't dakas na no agayat kan kankwana. Kinapudno na. Kaya't ko launay ni Amanda para kan ka. Malaksid ana pintas. Nalaingag kanta. Kan madlaw ana singpet. Saan da ka di alapdan no bilang tagdato na kankwana? Nga oray no, kastan ti kasasaad na. Saan, Barok? Saan ka alapdan? Imbilang kan kaspudpud nung anak ko. Iso anoan niya ti makaparagsakan ka. Suportarat ka. Ipariknam ti panagayat mo ken ni Amanda. Amanda, da kami pailangan kini Nana Luisa ti kadwa mita, Rimuar nga min damamakan papam. Tapno gatangan da dagiti agas sa kasapulam. Saan la aday ta? At apay ni baby akadwami. Nagpintas matan ni baby. Makaayayo. Kuma, naadda anak mat iti anak. Saan na bali, Mabalin mo mat nga ibilang anak ni baby. Iso nga gawam tiyak paimbag, ha? Iti kasta, maubam mat ni baby. Leo, apay anakaan anos ka amang bambantay kanya. Idinto tanabiit tapay laang anagam mo. Gaputa. Taan niya. Gaputay ayatan ka, Amanda. Nga oray kastoy ti kasasaad ko. Nga oray amom asaan ako nga agbayag. Amanda. Masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Tunggal tao. Dumtang ti oras ti ipupusay na. Aklunak, Leo. Idida mo ang nakita ka. Idida kami tinagtukar iti kasangay mo. Addan na'y dumduma aliknak para kan ka. Iso na lang. Tanapilitan na anak ikalay sa akin ni Robert. Gapo iti pagayatan damamakan papa. Ngam saan ka nalipatan. Intan damakal ni baby. Yam amo naktakan ko na, ha? Kuma, masursuro ng tumatag kantakan ag gitara. Kat isunton ti mangituloy, itinadadail nga arapaap ko. Nga agbalin asingal. Friend, malagip mo ka di day takanta? One friend, dayta ti paboritok akanta, sipod iti. Malagip ko nga ron idi agkakadwa tayo pa'y kadasander iti banda. Dahil ti kanayon mo atuktukaran. Kabayatan ti panagururay dagiti daduma kakadwa tayo para iti rehearsal. Kan naku nang pa'y aday ta akanta ti mo na nasurusurom atukaran iti gitara. Gaputa, idol mo ti singer na. Juan, ni Corita,
Paggugusto unay dagiti kantana. Gaputa nagmamayat dagiti mensahe na. Iso na lang. Kasaan kun amatumpal ti arapaap ko, nga agbalin akas kan ko na. Gaputa kas to'y matan ti kasasaan ko. Adan sakit ko iti kidney. Gapu iti nalaos a bisyo. Saan ka mapukawan iti namnaman? Agimbag ka pa'y. Kumararag tayo laang iti Diyos. At damat labasol ko. No apay akas to'y tinagbanaga. Mabalin ko la't damat ko maidi na intuloy ti agkanta. Ti agbanda. Iso na lang. Tadyak na labanan ti depression anariknak iti day di agundaway. Gura kan sakit tinakam tinagari iti kaungkak. Iso an panunot ko ti agusar iti maiparit nga akas. Sinayang ko ti oras kan gundaway ngayon ti Diyos kanya. Kabayatan anapig sa akpay. Saan ko nga inkapil iti puso kan panunot ko ti mensahe na ita paboritok akanta. Iso nga ita. Kastoy ang tinapasama kanya. Amin tayo. Kat adda pagbiddutan na, friend. Kan may saan pa'y anala daw ti amin para ken ka? Isong agawam ti agpaimbag. Itigas na, matungpal mo pa'y dagiti arapaap mo. Ma'am Regina, Sir Arturo, amoyo ka din ti damag maipapan itisigod nga asawa ni Amanda? Anya ka di ti damag may papankin ni Robert. Sigon iti TV. Natiliw ka no. Duada iti kadundun na babae. Agar aramat da kan iti droga, kun aglaklako da pay. Isumat lagayam anagado ti kwarta ni Robert. Anya. Kunak tupay kat. Talaga nga damadi nga aramid ay siya Robert. Nalapit nga iso ti makagapo. No apay anasursuro ni Amanda tinagaramat iti maiparit nga agas. Gaputada la ta iduldulin ni Robert at droga ije balayda. Amanda, iha, agring kan. Masapol ang mangan kan. Iti kasta, makatumad ka kadagiti agas mo. Amanda. Ay, Diyos ko. Saan samutin nga umang-angas ti anak ko? Amanda, iha. Pangasim. Agring ka. Arturo! Yani! Sander! Umay kayo kumaditoy. Saanin nga umang-angas ni Amanda? Amanda, gayam ko. Apay pinanawan na kami matan. Saan ka di nga agsubli ka pa iti grupo tayo? Tapno agkakadwa tayo manan kada Sander. Ngam kasano pa yung mapasamak na ita-ita, tapinanawan na kami. Amanda, iha. Pagkawanin na kumakadagiti nagkurkurangakan ka. Pagkawanin na no saan ka sinuportaran ni di arapa mo. Pakawanan na kumamay. Amanda. Dakkel ti basol mo ka. Kaputa pinilit ka anak ikalay sa iti lalaki. Asaan mo mat ngayayatan? Ipatpatag na ka unay kini mamama, iha. Uray aglabas pa iti manawan. Santo Apolos nga agbalin ti panagayat ko ken ka, Amanda. Sayang. Gaputa santa man lanay ka ni ti gundaway. Tapno may parignata ti ayat tayo ti tunggal maysa. Ngami karik. Tungpalat ti imbilin mo kanyak. Ngayam amukan to kini baby. Kabayatan ti panagdakkel na. Ipangag kunto dagiti kantam ken kuana. Iti kasta. Makasurusuro mo't nga agkanta akas ken ka. Amanda, saan da kanto ang malipatan gayam?
Kanayon da kan tulad ta malaglagip ka niya ni. Kan ituloy milat ta ti grupo tayo. Anarugyan tayo. Iti kasta. At dalat ta pakalaglagipan ni kan ka. Itatanalpasan ti tabon na di Amanda. Agawid kami matan, madam. Ororayan ako ni Sander ijalugan. Umay na kayong tumanan pa Sharon, no saan kami abisi. Agyaman ak unay, iti ado atulong niyo kada kami. Yan nang runa unay, iti anak mi. Nagsaya at kayo unay, agagayam ti anak ko. Saan lang amin agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. No di kat kapsat. Saan ang nagbalin alapod ti estado ti biyag ti tunggal maysa kada kami. Aywan gayam, sakbay nga agawid kami. Adala ko makayat ko nga iyawat kada kayo, madam. Anya da ita? Adto'y madam. Dayto'y ti USB ni Amanda. Adda amin di talagi ti kanta nga insurat na idi si bibiyag pay. Anya? Agsursurat iti kanta ni Amanda. Agam kasano ana i-record dagiti ko na makanta na. Adda ngamin basit a recording studio mi, ma'am. Tunggal ada may surat na kanta, ijay mi nga i-record. Kinapudno na. Plano na nga i-release dagiti in surat na kanta. Tapno laang matungpal dagiti arapaap na. Isu na laang, tay di mapan kami kumaidya Manila. Tapno ipasa na itigayim mi nga agtrab-trabaho iti sikat a recording studio. Isumatan ti panagkalaysada ni Robert. Impadulin na kanyak day ta a USB. Sakbay anatay. Kat imbilin na nga iyawat ko kano kada kayo. Itikas ta. Malaglagip tayo lata. Nga uray awanan dito'y lubong. Leo, saan ka di nga itati death anniversary day di Amanda? Wala na. Kinapudno na. Imawag kanya kita ni Madam Regina. Mapantayo kano itinakaitan naman ni Amanda. Tayintay sumarungkar. Ay, lukas ta nga rod. Ayabamon ti ka anakam. Iti kasta, agsukatan sakbay a pumanaw tayo. Adda ngamin iti silid na nga aggit-gitara. Wala na. Eli, anak! Agpalas kan! At napapanan tayo kadalolam. Ay na, nagalis to gaya man ti panaglabas ti Aldaw. Pito gaya man atawon apimusay day di Amanda. On nga rod, Nana Luisa. Malagip ko lagat nga rod, idag kakadwa kami pa'y. Talaga nakaragragsak tayo iti grupo. Daddy, iso ka ditis istoryaan kanya? Di napintas a babae ang naka-display tila dawan na iji balay? Iso ka din ni Mami Amanda? Ay na, Mami ti awag mo ka ni Amanda, Ellie? Wan madam. Kanayon na ngamin na makitkita tila dawan day di Amanda. Ang naka-display iji salas ti balay mi. Wan Regina, kataging gadi makal. Mami ko na nalatan, tugal makitkita na tila dawan day di Amanda. Amanda, sapay la kumata naragsak ka iti sa di naman ngayan mo ita. Gaputan na tong paltibilin mo. Amum ka di? Anas sa mga kanta ka naggitara ni Ellie? Isuano aniyaman ti arapaap mo, Eli apok, aramidam. At da kami lang kinilolam Regina amang suportakan ka. Ibilang dakan kas pudpudno nga apo ko mi. Thank you, Lolo Arturo. Kat inton dumakalak, kaya't kumati agbalin a singer, akas ka ni Mami Amanda.